Bu yıl agrariyalar karşı geldilär diil sade kuraklıklan, angısı olêr herbir 3-4 yıl, ama petrol, beslemäk malların paalanmasınnan. Hem onunnan, ani yok nereyi satmaa bıldırkı hem bıyılkı bereketi. Bu problemalar topladılar asoţiaţiyanın azalarını, ki açıklamaa hepsi bu soruşları da danışmaa devlet kuvetlerinä, ki onnarı yardım etsinnär çözmää. Ну, по ГСМ уже однозначно надо обратиться. По ядохимикатам, особенно по удобрениям. Что такое 20-25 тысяч лей тонна? Petrol malları için lääzım danışmaa, beslemäk malların için, angıların paası 25 bin ley tonu kurêr büün. Biz büün dä satamêrız ekini 4,5 leyä, ama şindi treyderlar hiç almêêrlar. Zerä çekettilär satmaa Ukrainanın ekinini, bizdä var ambarlarda taa bıldırkı bereket. Buna taa bıyılkı bereket tä eklendi. Опять будет запрет вывоза. У нас у многих аграрников на складах ещё есть прошлогодний урожай. Не могут этот продать. Плюс урожай этого года. Если будет сельхозпредприятий, я думаю, что и Olmarsaydı çiftçi kurumnarı, bücet taa kötü olacek, hem taa bir, ani bu danışmak olsun barabar çiftçi bakanıynan. И ещё одно хочу добавить, что вот это наше обращение должно было, должно, я думаю, что сопутствовать совместно с АПК Гагаузии. Ситуация у всех одинаковая, засушливый год, но самый большой вопрос — это сбыт продукции. На сегодняшний день можно сбыть, вот, насколько мы слышали. Durum hepsindä bir, kuraklık yıl. Ama en büük soruş satmaa bereketi. Nicä biz annadık, Rumıniyada satılêr 360 dollar tonu, erlän büün satarsaydık bu paada, var nicä almaa beslemäk materiallarını. А через 15 дней уже надо обрабатывать, уже готовить, и удобрение очень нужно. Так что самый большой вот это вопрос. Много не имеем сбыта, но сколько имеем, надо его продать по нормальной цене. Agrar bakanın başı açıkladı, ne kadar toplanıldı booday bereketi. Biçildi 45 bin ektar. Orta bereket kurdu 1,5 tondan yukarı. Bütündän bu yıl kaybedildi 40 proţent bereket. Toplanıldı 96 bin tondan zeedä booday. Kuraklıın beterinä hem petrol malların paaya kalkması, kreditlerin büümesi, sulamak sistemaların yokluu var nicä getirsin ona, ani çiftçilik bölümü çökecek. Hepsi bu problemalar lääzım bakılsınnar devlet uurunda. Büünkü problemalar agrariyalarda pek çok var. Bu çeketti bu bizim bu kuraklan, bu cenklän, ani gider Ukrainada. İlk voprosumuz bizim, ani biz satamêêrız bu ekini, ne var urojay bu yıl. O ekinin payı pek küçük. Bunu biz isteeriz sormaa bizim rukovodstvo respublikada, gelecek bizim ministr bu yakınnarda burayı Gagauziya, bu voprosu lääzım reşat etmää. Vopros akţizlan, ani gider, bu toplivo geler bizim çorbacılıklara da o toplivoyu yakêrlar. O akţizi lääzım çıkarsınnar, da deyni olsun biraz taa az onun payı. Nicä işlemää ötää dooru, var finanslarlan pek büük voproslar, soruşlar var. Bunu da lääzım çözmää. Bakmaa bizim bu emişlik, ne burada biz производить ederiz, onu şindi taşıyamêêrız, götürämeeriz Rusiyaya. Bu da pek büük vopros, zerä pek paalı olêr. Çözmää lääzım bu voprosu. Sulamaa bizim polyaları, bizim meyva başçalıklarını, baaları. Genä büük vopros, var proektlär, vardı illerdän vermää suyu Pruttan burayı, bu tarafa, bizä dooru. Bu voprosumuz da var, onu da lääzım çözmää. Agrariyalara yardım etmäk asoţiaţiyanın başı Pötr Tamayla açıkladı baş problemaları, angılarınnan bu yıl karşı geldilär çiftçilär, hem okudu rezolüţiyayı, angısı verilecek merkez kuvetlerinä. Baş soruş, angısı kaldırıldı buluşmada, baalı onunnan, ani yardım etsinnär satmaa boodayı hem versinnär finans, ki kurumnar koysunnar herbir yaşamak punktunda avadannık briket yapması için da vermää insannara, ki kışın yaksınnar. Hem kurmaa kurumu, angısı finans tarafından yardım edecek agrariyalara. У нас ни одного своего. Bizdä yok bir dä kendi finans kurumumuz, bankamız. Da biz yalvarêrız bizim kuvetleri, ki yardım etsinnär bizä bu uurda. Biz bir sestä kararladık, ki bu kredit kurumu olsun. Банковской кредитной организации. Andrey Dimitroglu urguladı, ani var annaşmalar çiftçiliin ministrusunnan Vasiliy Boleylän, angısı bu yakınnarda gelecek Gagauziyaya da buluşacek agrariyalarlan. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.